Yes, ay Joan ang dutog iti Ilocos Norte, Tourism Office, iti anti-provincial government of Ilocos Norte, at pulong ang makita iti panakatagibian iti kinadalus taglawlaw, kabayatan ken kapasan iti tanok ni Ilocano Festivals into no Rabi. Natigat ka po itinaiget sa pamilya ni Governor Matthew Marcos Manotoc, ang masapol ang maisigurado ang nadalus si Uneg ken Roar iti Ferdinand Enderlin Marcos Stadium, kalpasan iti nadakamat nga aktibidad. Imbunanag ni Mr. George Jimenez, Pollution Control Officer, iti PGIN. Pinusgan ti INTO, Tourism Office, kabinulig, iti Environment and Natural Resources Office, ENRO. Amang kita iti panakatagiben ti pinadalo siya glawlaw ti Provincial Engineering Office, General Services Office, Public Employment Services Office, Peso, ti Office of the Barangay Affairs, OBA. Inlalawag na nga da iti intuding ti Tourism Office lugar. Bantayan ti Tugal Mesa, kadigiti na nakamat pag-opisinaan ti Provincial Government of Ilocos Norte. May nagitira ito yung impatalged ni Jimenez nga aramidan da iti amin tapno awan ti anyaman at tumawag na problema may nagiti basura akas iti kalikagom ti gobernador. Then at latest manipod iti tanok ni Ilocano Festival of Festivals. Para iti IFM News, Idol Bernard Fair, Tatak RMN. IFM News.